Вузъёс абитуриентъёслэсь куриськонъёссэс, заявлениоссэс кутыны кутскизы. Приёмной кампания 26-тӥ пӧсьтолэзёзь кыстӥськоз. Азьло аръёсы сямен ик егитъёслэн вить вузъёсы заявлениоссэс сётыны луонлыксы вань. Соин ӵош вань воштӥськонъёс но. Кылсярысь, куриськонэн но аттестатэн ӵош нимысьтыз ужкагаз гожтоно луоз. Солэсь пуштроссэ усьтыса вакчияк верано ке, со «мон соглаш, монэ дышетскыны куто» шуыса верамын луоз отын. Эшшо воштӥськон вань на мукетыз. Вузъёслэн сайтазы абитуриентлэн калькуляторез нимам ссылка вань. Сое усьтыса лыдъяны-чотаны луоз, кыӵе ӧръя тодон-валан люканы луоз. Та воштӥськонъёс ваньмыз ӧвӧл, юанъёс но трос гинэ. Соосты сётом «Малы ке шуоно» программалэн куноосызлы. Ӟечбуресь! Нош туннэ куноосы УдГУысь кылосбуръя, финно-угроведения но журналистика институтлэн кивалтӥсез Наталья Кондратьева но Михаил Дягилев, Калашников нимо техника университетысь приёмной комиссилэн кыл кутӥсь секретарез. Ӟечбуресь! Ӟечбуресь! Приёмной кампания кутскиз кылем арняысен. Вот, егитъёс дырто-а лыктыны? Али воксё дырто, малы ке шуоно, соослэн аттестатъёссы киязы ӧвӧл на. Ми доры лыкто тӥ доры кадь ик, кин кылем арын быдтӥз, яке кинлэн дипломез вань о среднем профессиональном образовании, со техникум бӧрсьы, колледж бӧрсьы. Возьмаськом, сояз арняысен ми доры туж трос лыктозы шуыса. Нош тӥляд кыӵе? Милям но сыӵе ик ситуацимы, малы ке шуоно, котькытын одӥг кадь документъёсты сётоно, озьы ик возьмаськом, вуоно арняе тужгес но трос абитуриентъёс лыктыны кутскозы шуыса. Мар тӥ туэ ӵектӥськоды, шуом, выльзэ, тунсыкозэ тӥ доры лыктӥсь егитъёслы? Кутскоды? Но милесьтым институтмес басьтомы ке, мон шуысал, милям нырысьсэ усьтӥське магистерской программа, кудӥз герӟаськемын педагогической образованиен, малы ке шуоно, асьмеос тодӥськомы, профессиональной стандартъёс пуксемен дышетӥсь азе трос чурытэсь куронъёс пуктӥсько, сое лыдэ басьтыса, озьыен ми усьтӥмы выль направление, кудӥз нимаське преподавание филологических дисциплин в школе и вузе. Учконо ке бакалавриат, кыкетӥ арзэ ми усьтӥмы педагогическое образование направление удмурт кыл но литературая, англи кылъя специалистъёсты дасян направление. Кылем арын тӥляд туж бадӟым конкурс, ну, в смысле, мукет аръёсын ӵошатыса бадӟым конкурсты вал. Чакламъёстыя, вот. Мыным потэ, огъя абитуриентъёсын вераськыса, таяз аре но милям конкурсмы вылӥын луоз, угось лыкто ми доры Можга педколледжысь тодмо абитуриентъёсмы, и соос горд дипломен йылпумъяса, мылкыд каризы вылӥ тодон-валанъёс басьтыны. Со сяна тросэныз абитуриентъёсын ми тодматскимы ни «Мои первые шаги в науку» конкурсын, озьы ик удмурт кылъя но литературая олимпиадаын, англи кылъя олимпиадаын, журналистика олимпиадаын. Соин ик тросэныз абитуриентъёсынымы ми тодмо ни, но оскиськомы, выльёсыз абитуриентъёсын но ми одно тодматскомы, но соослэсь мылкыдъёссэс учкомы, эскеромы. Мукет институтъёсын ӵошатыса, милемлы капчи одӥг ласянь но шуг, мукет ласянь милям вань творческое испытаниемы, кытын ми синмысь синме вераськыны быгатӥськомы котькудӥныз абитуриентэн, соослэсь мылкыдзэс ӵошатыны, эскерыны. Но куд-огез институтъёс, кинлэн ваньмыз ЕГЭ пыртӥ ортче, соос абитуриентъёсынызы тодматско 1-тӥ сентябре гинэ, и мыным потэ, со кӧня ке ӝожмыт дыр шуыса. Озьы-а тӥляд? Озьыгес луэ. Ну, верам потэ на ай, огдышемъя ваньзы аттестат басьтэм бӧрсьы сразу вузэ кошко. Куреме потэ. Пырелэ милям сайтамы, www.istu.ru. Милям отын луэ электронный заявление сётыны, ми доры лыктӥды ке, милемлы тӥледыз ӵалякгес принять карыны луоз, шуом. ИжГТУ-ын со тужгес но, шуом, рейтинговый, ӟуч сямен вераса, со направлениос, факультетъёс кыӵе со? Туж трос ми доры лыкто направление строительство, информационной технологиосъя, со информатика, вычислительная техника, программная инженерия, информационная безопасность автоматизированных систем. Кылем арысен туж трос заявление сёто озьы ик, кызьы шуод, завод специальностья. Со машиностроение, приборостроение, конструкторско-технологическое обеспечение машиностроительных производств. Малы ке шуоно, заводъёс али ӝутско, дун трос басьто, ужазы трос дун басьто, шуом. И мамасы, папасы адӟо, пиналъёсызлы верало, кылсярысь, мынӥд ке завод купола, отын быгатод умой уждун басьтыны, отын, кылсярысь, шуом, беспроцентный кредит сётъяло пинал специалистъёслы квартира басьтон понна. Соин ик вот заводской специальностья туж умой лыкто на ай. Ну, со прямо али аръёслэн воштӥськонзы яке? Кылем армысен вот шӧдскымон вал со, что тросгес заявление сётъяло, пиналъёс но оригиналзэс сёто, и лыкто со специальностья. Ну, мыным потэ, тӥляд отын, шуом, вообще проходной баллды, наверно, туж бадӟым. УдГУен ӵошатыса, огкадьгес. Огкадь. Вот. Озьы ик, шуом, тӥляд вань экономический факультетъёс, кытын институтъёс, кытын туж бадӟым проходной балл. Милям же институт информатико-вычислительной техники, шуом, и инженерно-строительный. Вот отын туж бадӟымесь проходной баллъёс. И пиналъёслэн, кылсярысь, 60-65 котькуд ЕГЭ-ын баллзы вал ке, соос пырыны ӧз быгатэ ми доры кылем арын. 70-эн, 80 баллэн ке, соос пыризы ни. Ну, татын мон ватсасал на, нимысьтыз целевой дышетонэз но син шорын возьыны кулэ, малы ке шуоно гуртысь, шуом, анай-атайёс со сярысь трос уг тодо, котькуд направлениелы висъяське нимысьтыз целевой интыос. Со целевой интыосъя пиналъёс дышетско бюджет амалэн ик, соин ик нимысьтыз со понна нокин но коньдон уг тыры, шуом, кыӵе ке учреждение, соин ик дырыз дыръя, тулысозь одно ик заявлениоссэс ваё ке анай-атайёс, пинал быгатэ пичигес конкурсэн, нимысьтыз радъям конкурсэн котькуд направление пырыны, со сярысь тоже нимысьтыз лыдӟыны но со сярысь юалляськыны одно ик кулэ. Нош али бер ни озьы луыны шуса валаськомы. Ӧвӧл, вань интыос, районын улӥськоды ке, гуртын улӥськоды ке, администрациядылы звониталэ, юалэ, кыӵе интыосты вань, кыӵе вузэ. Озьы ик ми дорын туж трос заводысь целевой интыос лыкто, 200-лэсь ятыр. Озьы ик быгатӥськоды заводэ звонитыны, отдел кадрове яке общий отделэ. Маин умой целевой инты? Пинал дышетске, 4 ар дышетске яке 5 ар дышетске, со бӧрсьы солэн вань ужан интыез. Со кулэ со заводын яке районын ужаны. А, Наталья Владимировна, тани вералэ, татын мон валасько, татын заводэ жингыртӥзы, юазы, вань-а интыосты целевой, нош тӥляд, шуом, тӥляд ӧрдыя жингыртыны кулэ, Мон шуысал, управление, татын дышетонъя управление? Котькуд ёросын вань дышетонъя управлениос, отчы жингыртыса, нимысьтыз тодыны луэ, но мон оскисько, татын милям институтэ пырон понна тросгес пайда, может быть, даже вае азьвыл конкурсъёсы пыриськемзы, олимпиадаосы пыриськемзы, малы ке шуоно, котькудӥз конкурс понна милям абитуриентмы басьтыны, вормисьёс басьтыны быгато 10 балл, и со зэмзэ но сётэ вылӥе тубыны трос луонлыкъёс. Соин ик целевоен ми доры ӵемгес лыкто лябгес пиналъёс, но оскем, милемлы мукет интыосын сямен ик, ми туж возьмаськомы сыӵе инициативной адямиосты, малы ке шуоно, соос бордысь потоз удмурт кыллэн, удмурт лулчеберетлэн быдэс азьлань улонэз. Оглом удмурт кыллэсь азинскемзэ эскероно ке, вот бадӟым проблема, со лэчыт ужпум, дышетӥсьёс туж ӵем ӟеч-а, бур-а удмурт кылъя, учебникъя дышетско. Но мон шуысал, котькудӥз учебниклэн вань аслаз мугез, вань аслаз целез. Асьмелэн куинь линиямы вань, кызьы тодӥськомы. Со удмурт кыл, чылкак удмурт луись пиналъёслы, со анай кыл, ӟучомем пиналъёслы, нош ӟеч-а, бур-а удмурт кыл, соиз сӥземын ини чылкак ӟуч пиналъёслы, соин ик со методика, кудӥз отын эскеремын, чакламын, со чик уг тупа асьме удмурт пиналъёслы. Но кызьы адӟиськомы, кызьы возьматэ практика, тросэз дышетӥсьёс капчи амалэн мыныны тыршыса, одӥг пиналзы вань ни ке классазы, ваньмыз пото ӟеч-а, бур-а удмурт кыл учебнике. Со, мон малпамея, шонер ӧвӧл, угось асьмеос асьме пиналъёсмылэсь тодон-валанзэс туж кулэстӥськомы, и сое шӧдыны луэ туннэ нуналэ институтмылэн улоназ но. Угось лыкто туж мурт удмурт кылэз тодӥсь пиналъёс, но соосын артэ лыкто лябгес тодӥсь, удмурт кылэз тодӥсь пиналъёс. Малы ке шуоно, со дышетӥзы мукет программая. Бен, со герӟаськемын соин. И куке асьмеос капчиятӥськомы асьмелэсь ужмес, асьмеос, шуом, угроза улэ пыртӥськомы быдэс удмурт калыклэсь улонзэ. И со шӧдӥськоз, мон чакламъя, уже 10-о, 15-о ар ортчыса. Наталья Владимировна туж кышкемыт прогнозъёс лэсьтэ, но со прогнозъёс азьын со вераз, шуом, портфолио сярысь. Нош тазьы Тӥляд кыӵе со куронъёсты? Со портфолио, шуом, пыртэмын валлян арысен, котькуд абитуриент котькуд вузын быгатэ аслэсьтыз баллъёссэ будэтыны со портфолиоын. Отын вань вузъёсы учкыны кулэ аттестат с отличием, шуом, диплом с отличием, золотой значок ГТО и волонтёрская деятельность обязательно, со личная книжка волонтёразы луыны кулэ киязы. И туж бадӟымез, шуом, со пӧртэм олимпиадаосын, творческий, спортивный ужрадъёсын вормонъёс. Вормонъёс, яке просто участвовать каремъёс, шуом. Ми ваньмызлы сётӥськом 10 балл, мед луоз гожтэмын, что со яке вормиз отын, яке кыӵе ке но инты басьтӥз. И олимпиадазэ яке ужрадэз учкиськом Удмуртия уровеньысен, шуом. Удмуртия, Россия яке кунгож уровень. Сельхозын мукет сямен, медакадемиын тоже мукет сямен, нош милям ваньзылы 10 балл сёто. Тӥ яратӥськоды вань абитуриентъёсты. Конечно. Милемлы котькыӵеез, котькудӥз дуно. Али абитуриентъёс тодо ини, зачисление мынэ 1-тӥ гудырикошконэ, одӥг волнаез, шуом, кыкетӥ волнаез 6-тӥ гудырикошконэ. Мынӥськоды ке общий конкурсъя, тӥледлы одно ик чакланы кулэ каждый вузын, кытчы тӥ сётӥды заявленидэс, рейтингез. И учкыны, пыриськоды-а тӥ бюджетный интые, пыриськоды ке, отчы вайыны кулэ тӥледлы оригинал документэз и гожтыны кулэ согласие на зачисление. Ой, тӥни та тани воштӥськом, вообще туж тунсыко, согласие на зачисление, туж фраза сыӵе интересная. Бергес верало, валэкто. И учкыны кулэ со рейтингъёсы. Милям рейтингъёс и приём оригинал документа шуиське, УдГУын озьы ик ворсаське 1-тӥ гудырикошконэ 6 часын ӝытазе. Адӟиды ке, тӥ пыриськоды рейтинге, пыриськоды бюджетный интые, баллъёсты тырме ке, бызьыса лыктӥськоды со вузэ, сётӥськоды оригиналдэс и возьмаськоды. И кин ке тросгес баллъёсын лыктӥз ке, тӥледыз быгатозы улыгес лэзьыны. Улыгес лэзьыны. Соин ик чаклалэ, рейтингын вылӥ интыгес басьтыны мед быгатоды шуыса. Собере ӧз пӧрмы ке тӥляд 1-тӥ гудырикошконэ пырыны рейтинге, вань на второй волна шуиське, кыкетӥ тулкым, кыкетӥ тулкым быре 6-тӥ гудырикошконэ, озьы ик 6 часын ӝытазе тӥледлы учкыны кулэ, кыӵе рейтинге, кыӵе специальносте пырыны быгатоды. Валлян арозь туж трос студентъёслэн вань вал вормытъяськонзы, шуо вал, ми сётӥм оригиналмес одӥг специальносте, малы милемыз мукет специальносте зачислить кариды. Примерен вераломы, тани Наталья Владимировналэн институтэ, шуом, со, шуом, мынам куинь направление. Куинь направление, куиньназы соос гожтӥзы, шуом, да, удмурт отын ӟуч, ну, к примеру верасько, удмурт ӟуч, удмурт англи, удмурт немец. Соос гожтӥзы, ну, нылаш гожтӥз, что солэн удмурт англие потэ. В итоге со отчы ӧз сюры, потому что сюриз мукет специальносте. Сое поттӥзы мукет специальность, потому что удмурт англи азьлогес. Солэн перевестись каремез уг лу тоже. Малы ке шуоно, бюджетный инты быре, сое маин ке но ворсаны кулэ. Соин ик вормытъяськыны кутско. А, вот солы луыса ик вормытъяськыны кутско. Малы ке шуоно, мынам дышетскеме потэ удмурт англи ӧръя, шуом. Малы гожтӥзы мукетаз. Да, мукетаз. Всё, валай. Соин ик кылем арысен пуктӥз Министерство образования, пуктӥз, котькуд абитуриент кулэ гожтыны согласие зачисления. И со согласиен гожтэ со, что точно дышетскемез потэ одӥг специальностен. И ӧз пыры ке, ӧз пыры, пыриз ке, умой. Вот. И со согласие зачисленияез гожтыны яра кык пол. Сайтъёс пумысен мынам вообще вераме потэ, малы ке шуоно, со вот как раз тулкымъёс куке кутско, сайтъёс прямо ӟудэм адями кадь сыло. Вот номыре но адӟыны уг лу. Мар ке воштӥськемын на сайтъёсын? Воштӥськемын, али, шуом, информационное обеспечение сайта будэтэмын, и проходимость сайта, шуиське, ӟучан вераса ини, будэтэмын. Соин ик сайтъёс умой ужало, рейтингъёс ог 10-5 минут воштӥсько. Вань рейтингъёс пуктэмын озьы. Нырысь ик мыно, кинлэн вань оригинал аттестатэз и гожтэмын согласиез, и балъёссы усемъя. Собере мыно, кинлэн вань оригиналэз и баллзы усемъя, и самый улаз рейтингын, кинлэн просто заявлениез вань, оригиналэз сётэмын ӧвӧл, согласиез гожтэмын ӧвӧл. А, туж чакласькыса учкыны кулэ озьы бере. Озьы, туж чакласькыса кулэ. Ага. И берпуметӥ юан сётэме потэ. Дыр вань на бере, ну, в смысле, аттестатъёс ваньмызлэн киязы ӧвӧл на. Жингыртыса приёмной комиссие гинэ жингыртыны луэ, яке, шуом, институтъёсын одно ик жингыртыны луэ, котькудӥз директор та вакытэ уж интыосаз, соин ик нимысьтыз вераськыны луэ директорен но. Озьы ик приёмной комиссиен но, малы ке шуоно, приёмной комиссие туж трос жингыртӥсьёс дыр. Вот солы луыса ик юан сётӥсько. Кызьы шуом, ми доры жингыртэ, куке тӥляд технический проблемады вань ке, а кыӵе ке ӧнер сярысь, кыӵе ке ӧнерен матынгес тодматскемды потэ ке, соку жингыртэ факультетэ яке институтэ. Котькуд ӧнерчи сярысь, вуоноез сярысь вераны быгатӥськом институтъёсын, соин ик кепыратэк жингыртоно, малы ке шуоно, со бордысь потэ пиналлэн азьпал сюресэз. А но жингыртӥсьёс вань-а озьы, что, то, тани, Наталья Владимировна, мынам 150 баллэ, ой, мон вообще пырыны быгато-а дорады? Сыӵе жингыртӥсьёс арлы быдэ вань, и мон шуысал, кышкатэк сётоно, малы ке шуоно, зол абитуриентъёс соос пӧртэм интые сётыны быгато, соин ик со туннэ нуналэ рейтингын вань, ӵуказе нуналэ со быгатэ заявленизэ мукет интые, яке Москвае, Петербурге сётыны, соин ик ваньмызлы эскероно, кинлэн мылкыдыз вань вылӥ дышетскон басьтыны, мед кышкатэк ваёзы заявлениоссэс, пичи балла, бадӟым балла, котькуд учыре улон пӧртэм сямен азинтӥське. Туж бадӟым тау. Тау тӥледлы. Тау тӥледлы. Туж бадӟым тау туннэ вераськон понна, малпасько, пайдаез туж трос луоз учкисьёсмылы. Тау. Тау. Нош выль юанъёс, выль куноос сёто арня ортчыса та дыре ик. Ӟеч луэ.